Autostop India sulla strada per Paranasi sono qui sul camion che mi stanno portando in una cittadina eccolo qua, hello, namaste, I am indian, yes, India very good, India top, I am indian, my name is Soro Buswami, this is Yuppie, and a sua bella Santino, oh it's Shiva, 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 davanti col camion è sempre un po' un movimento non lento ma veloce, I am Indian Hindu, I am Indian Hindu Sanatani, I am Sanatani, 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 ok, ok, thank you, I am Sanatani, Sanatani, ok, thank you, bye, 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 bye,